На победи! Dante, malo tu, ne morate u unutra. Hi.
kucive ovdje. Eno. Niko ne zna. Thank you.
Još jedan.
Košani bi bro. Ajde, očni. Thank you.
Karina, evo ti stasi. Evo ga teško. Eše. Ajde, družaš. A te, šta kad ti telo što duži? Sve si naučio. Nazad, odmah. Ajmo svi brzo, brzo, brzo. Samo prođi se. Ajmo, vratite se iza ograde svi, odmah. Ajmo, požurite, samo, molim. Samo se vratite za ograde. Hoću, ali nemo da viče. Nemoj da samo tušti tom ti. Hoću, ali nemo da viče. Samo te molim, nije polo. Da prođe, samo prođe. Jer ako bude viče, ja ga vratim. Samo nemo da viče. Ok, neka kaže. Alo, ajmo ovamo prođe. Alo. Ne, možeš ovdje. Ao, ajde u kurac, to si ti! Ivan me ozio, brate, najšla ga da prednao šest puta, ga je cao cao vrti na mene, šta ne znači. Smo se mi bili isto ti na foto. Thank you.
Thank you.
Ma nemoj, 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 nemoj,